Sungguh buruk kualitas udara di DKI Jakarta beberapa waktu terakhir. Sejumlah masyarakat mulai merasakan dampak buruk dari polusi udara yang membuat DKI Jakarta terlihat gelap sepanjang hari. Tidak terkecuali Presiden Joko Widodo. Ternyata Jokowi sudah 4 pekan menderita sakit batuk karena kondisi udara di ibu kota. Diungkap Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno, Jokowi meminta jajarannya segera menangani polusi udara di DKI Jakarta. Hal itu disampaikan Sandiaga seusai rapat terbatas di Istana Kepresidenan pada Senin 14 Agustus 2023. Dikatakannya, Kepala Negara meminta waktu seminggu untuk mengatasi polusi udara. Sandiaga mengatakan Presiden Jokowi sudah mengalami batuk selama 4 pekan. Menurut dokter, ada kontribusi buruknya kualitas udara sehingga menyebabkan Presiden Jokowi mengalami batuk yang berkepanjangan. Hal ini diduga karena musim kemarau hingga aktivitas industri yang cukup aktif di kota Jakarta. Kita akan membahas mengenai kualitas udara di Jabodetabek yang selama 1 pekan terakhir kualitas udara di Jabodetabek sangat buruk dan tanggal 13 Agustus 2023 ya, kemarin indeks kualitas udara di DKI Jakarta di angka 156 dengan keterangan tidak sehat. Memang terdapat beberapa faktor yang menyebabkan situasi ini, antara lain kemarau panjang selama 3 bulan terakhir yang menyebabkan peningkatan konsentrasi polutan tinggi, serta pembuangan emisi dari transportasi dan juga aktivitas industri di Jabodetabek, terutama yang menggunakan batu bara di sektor industri manufaktur. Saya memiliki beberapa catatan yang perlu menjadi perhatian seluruh kementerian dan lembaga terkait. Yang pertama, jangka pendek. Dalam jangka pendek, secepatnya harus dilakukan intervensi yang bisa meningkatkan kualitas udara di Jabodetabek lebih baik. Kemudian juga rekayasa cuaca untuk memancing hujan di kawasan Jabodetabek dan menerapkan regulasi untuk percepatan penerapan batas emisi Euro 5 dan Euro 6 khususnya di Jabodetabek. Kemudian perbanyak ruang terbuka hijau dan tentu saja ini memerlukan anggaran, siapkan anggaran. Dan jika diperlukan, kita harus berani mendorong untuk banyak kantor melaksanakan hybrid working, work from office, work from home. Mungkin saya nggak tahu nanti dari kesepakatan di rapat terbatas ini, apakah 7525 atau angka yang lain. Yang kedua, dalam jangka menengah, konsisten melaksanakan kebijakan mengurangi penggunaan kendaraan berbasis fosil dan segera beralih ke transportasi massal. Saya kira bulan ini LRT segera dioperasionalkan, MRT juga sudah beroperasi, kemudian kereta cepat bulan depan juga sudah beroperasi, dan juga percepatan elektrifikasi kendaraan umum dengan bantuan pemerintah. Yang ketiga, dalam jangka panjang, perlu memperkuat aksi mitigasi dan adaptasi perubahan iklim. Harus dilakukan pengawasan kepada sektor industri dan pembangkit listrik, terutama di sekitar Jabodetabek. Dan yang terakhir, mengedukasi publik yang seluas-luasnya. Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam pengantar ini. Silakan, Pak Menko.